Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Сара сколлегацәеи ишәеилҳаркаауеит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи апантеон дырҳәит зхаҭара шьақәыргылам шьоукы. Урҭ ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа рыбҩахаҿ сахьақәа амхны иргеит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵит аҳаҭыр азы афакультетқәа рҿы аҭҵаарадырра-практикатә конференциақәа мҩаԥысуеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшыз аԥсуа еибашьцәа ирызкуп аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахо аконцерт. Ухаҿы иузаамго ахҭыс ҟалеит арҭ амшқәа рзы Аҟәатәи апантеон аҿы. Ауаажәларратәи аполитикатәи усзуҩцәа Аслан Оҭырбеи, уи иԥшәма Татиана Канџьариеи Ҭемыр Қьецбеи рыбҩахаҿ сахьақәа амхны иргеит. Ирӷьычит иара убас Григори Ԥлиа ибиустгьы. Ҳкорреспондент Фатима Гергиаԥҳа апантеон аҿынтә ланҵамҭа. Аҟәатәи апантеон аартын 1975 шықәса рзы. Раԥхьа араҟа изқәа ҭыԥ ҟалеит ауаажәларратә усзуҩы Григори Ԥлиа. Уи ашьҭахь араҟа анышә иамардо иалагеит Аԥсни аԥсуааи рзинқәа зыхьчоз, рҿахәы зҳәоз, ауаажәларратәи аполитикатә усзуҩцәа, ашәҟәыҩҩцәа, аклассикцәа. Апантеон аҿы анышә иамадоуп Аслан Оҭырба, Нели Ҭарԥҳа, Кәым Фламиа, Алықьса Џьонуа, Хәыхәыт Бӷажәба, Ҭемыр Қьецба уҳәа еицырдыруа ауаа, иааидкыланы 40-ҩык инареиҳаны. Иалгоуп, ашьхараҿоуп иахьыҟоу Аҟәа, анапы ҭаххеит, ацклаԥшра ҭаххеит, ахылаԥшра ҭаххеит, иаҳа-иаҳа игәыгәҭажьхо иалагеит. Иахьа ара уахьынаԥшы-ааԥшуа, зехьынџьара анапы зҭаху, зехьынџьара агәцаракра, ахылаԥшра, ублаҿ иааиуа ари аҭыԥ аҟаҵара сара исыздырам. Ус, жәлары зегьы иртәуп, ирзеиԥшуп. Ааигәа ари апантеон аҿы ухахьы иузаамго ахҭыс ҟалеит. Аслан Оҭырбеи уи иԥшәма Татиана Канџьариеи Ҭемыр Қьецбеи рыбҩахаҿ сахьақәа амхны иргеит. Григори Ԥлиа ибаҟаҿы иқәгылаз ибиустгьы рӷьычит. Иуадаҩуп ахәашьара, аԥсуаа жәлар рҭоурых аҿы арҭ ауаа иааныркыло аҭыԥ. Дара еснагь рмилаҭ азинқәа рыхьчара иазықәԥон. Иҟалаз авандализм афакт урҭ рҭынхацәа ирызцәырнагаз ахьаа алацәажәара гәаӷьуацәоуп. Маи 10 аҽны, раб ихаҿсахьа ыҟамкәа, егьи ран лхаҿсахьа ыҟамкәа, иҭацәны, иҿаасҭаны, иуаӷеимшхараны узаҿамԥшуа абас еиԥш ала, аӷьычцәа, арҳәцәа, аԥсыӡ зырҳәуа, абзаӡ зырҳәуа, абарҭ ауаа абра иҩхаланы, абас анышәынҭра ацәа ԥырҽит. Ҳазқәа ҭыԥқәа абас идырбго иалагар, ҳсахьаҭыхыҩцәа, ҳҟазацәа, иаԥырҵо абаҩытә хаҿсахьақәа ас иамырхуа, идырӡуа, иркәаҳауа иалагар, иарбан ҟазароу Аԥсны иурҿио? Иарбан доуҳатә культуроу ҳара адәахьы ицәыраагараны иҟоу? Аԥсуаа рзы жәытәнатә аахыс аҳаҭгәын иԥшьоу ҭыԥны иԥхьаӡан, иахьа ас еиԥш ахьыҟалаз уамырхәыцыр залшом, рҳәон аҭынхацәа. Авандалцәа иҟарҵаз, хымԥада, даара ауаҩы игәы инархьуеит. Сара хаҭала иаҳагьы сгәаҵанӡа инеиз, иаҳагьы сгәы ззырхьыз, ишԥаҟалеи иахьатәи аамҭазы аԥсуаа ҳҟны, аԥсуаа ҳауаажәлар рҟны, абас нас абри аҩыза доуҳатә рыцҳара, абас еиԥш иҟоу ауаа ҳара ҳауаажәлар ишԥарылиааи? Убриоуп исҳәарц исҭаху, нас, иҟалап уи зегьы иаҳхаразар. Абарҭ ацәгьауцәа абра иааны, еицырдыруа ауаа рбаҟақәа ирылахәмарыз, иҟарҵоз аҵакы иамаз дара рхаҭақәагьы ирзеилымкаауазар ҟаларын. Сара сгәы иаанагоит урҭ ирыздырамызт ҳәа, Аслан Ҭамшьыгә-иԥа Оҭырба иоума, Григори Ԥлиа иоума, Ҭемыр Қьецба иоума, рхаҭара аҵакы, арҭ ауаа рыжәлар рзыҳәаны ирхыргоз, иахьа ҳҳәынҭқарра иамоу ахьыԥшымра иазықәԥоз, дара ианраамҭаз, хацәнамырха иазықәԥоз, аԥсуаа иреиӷьу аҵеицәа иреиуоуп иахьа авандалцәа збаҟақәа ирылахәмарыз. Иҟалап, ари аҩыза афактқәа рыҟалара зыхҟьо апантеон хылаԥшрада иахьаанхо акәзар. Зны ашәҟәыҩҩцәа неиуеит, зны астудентцәа неиуеит, зны аҿар неиуеит, аилыргаразы, арыцқьаразы аҭынхацәа неиуеит, аха уи амацара ахәаӡом, избанзар, ижәбоит, ижәбеит, уа шәыҟан, иара иаакәыршаны агәара хкаатәуп, агәашә ацаԥха акуа иҟаҵатәуп, ахьчаҩ иахылаԥшуа дамазароуп. Абарҭқәа ҟамлакәа, ҳәарада, ари нахысгьы ишыҟалаша атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Ақалақь анапхгареи аиҳабыреи ирыӡбыр акәхоит, џьара организациак, ҷыдала знапы ианҵахо, шәҟәыла ишьақәыргыланы, аҭакԥхықәра абри абарҭ ирыдуп ҳәа ишьақәыргыланы ианыҟалалак, нас узызҵаауагьы дудыруеит. Аслан Оҭырба имаҭа Асҭанда Лашәриаԥҳа илҳәоит, ари ахҭыс хымш иалагӡаны иҟалаз ак шакәу. Ҳара ҩаԥхьа урҭ рхаҿсахьақәа шьақәҳаргылап, аха аскульптор Марина Ешба аԥсы ахаҵаны иаԥылҵаз ахаҿсахьақәа рырхынҳәра уадаҩхоит, лҳәоит лара. Араҟа зызқәа ҭыԥ ҟалаз рҭынхацәа агәыӷра аадырԥшуеит, игәықәҭажьны иҟоу апантеон аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра аиоуп ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, лаҵарамза 2 инаркны жәбанӡа 15-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп фҩык. Ҳтәылаҿы зынӡа акоронавирус чымазара рыхьхьеит 53 600-ҩык ауааԥсыра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 90 шықәса ахыҵра иазкны афакультетқәа рҿы астудентцәа рыҭҵаарадырра-практикатә конференциақәа рымҩаԥгара иацҵоуп. Убас афилологиатә факультет иаҵанакуа аҟәшақәа рҿы астудентцәа ажәахәқәа аздырхиеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсуа бызшәеи алитературеи рзанааҭ ала ахԥатәи акурс аҿы аҵара зҵо Милана Гыцԥҳа лажәахә азкын «Аконтраст ахархәашьа аԥсуа прозаҿы». Лусумҭаҟны Самсон Ҷанбеи Ӡаӡ Дарсалиеи рҩымҭақәа «Ауаҩышас», «Агәаҟашәа», «Сабду ихәышҭаара ахаҳә», «Аидара иаҵаз аҭаҳмада» рҿы аконтраст ахархәашьа дазааҭгылеит. Аԥсуа сахьаркыратә литератураҿы аӡәырҩы рҿиаҩцәа реиԥш аҭыԥ ду ааныркылоит Самсон Ҷанбеи Ӡаӡ Дарсалиеи. Ишдыру еиԥш, урҭ ашәҟәыҩҩцәа ҳлитература ашьақәгылара ианаҿыз аамҭазы Дырмит Гәлиа иааивагылақәаз иреиуоуп. Урҭ рырҿиараҿы аконтраст шцәырҵуа, ҷыдарақәас ишьҭнахуа уҳәа ртәы азгәарымҭакәа иҟам. Иаҳҳәозар, уи далацәажәахьеит Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа. Аха аҵарауаҩ зыӡбахә ҳамоу ашәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рҿы аконтраст ацәырҵшьа дахьазааҭгылогьы, уи аҷыдарақәа инарҭбааны иазгәеиҭом. Избан акәзар, уи ҷыдала аҭҵаара хықәкыс имамызт. Убри аҟнытә, уи аганахьала изызхьаԥштәу, анализ зутәу акыр ыҟоуп. Самсон Ҷанба иажәабжь «Агәаҟашәа» аҟны контрастра рзеибоу иаарԥшуп хьаа баа знымԥшуа, шәаҳәарала икәашарала иҭәу, агәырӷьашьҭыбжь зхьыршо аҿатә аамҭеи игәыҭшьаагаз, жәлар рзы ихырҵәаганы, ибӷаԥҵәаганы иҟалаз ахҭыс хәашьқәа рацәаны изцу ажәытә аамҭеи. Ҷыдала автор дыззааҭгыло, угәы ҿнакаартә еиԥш зсахьа ҭихуа амҳаџьырра иадҳәалоу ахҭысқәа роуп. Аԥсуа литературеи ажурналистикеи рсекциаҿы дықәгылеит Шьазина Аԥшьлааԥҳагьы. Ажурналистика аҟәша аԥшьбатәи акурс астудент лажәахә «Аԥсны амассатә информациатә хархәагақәеи ауаажәларреи реимадара» ҳәа хыс иаман. Ажурналист аԥсҭазаара иднаҵо аҭакԥхықәра даараӡа ирацәоуп. Иарбанзаалак ишьҭухуа атема азнеишьа удыруазар ауп. Ишәаны, изаны, игәылыршәаны, аԥхьаҩ мамзаргьы ахәаԥшҩы изнаугароуп. Ари азанааҭ азин унаҭаӡом, иарбанзаалак афакт инҭырҳәцааны иҭымҵаакәа, иааинырсланы ауаажәлар рызнагара, рыларҵәара. Иара убри аамҭазгьы ажурналист иарбан иашоу ицәыригозаалак аҿы ихы инапаҿы аагара илшозар ауп. Избанзар, аиаша аҳәара, уи ацәыргара ауадаҩрақәа анаҵоугьы ҟалалоит. Аха ахьӡи ахьымӡӷи ухахьы иугароуп, узлагаз аиаша аҵыхәтәанынӡа инаугарц азы. Убри азы ажәа иамазар ауп ахақәиҭра. Амассатә информациатә хархәагақәа знапы алаку ауаҩы изы зхы иақәиҭу ажәа азин инаҭоит иарбан хҭысзаалак обиективла ибжьы ақәыргара. Амассатә информациатә хархәагақәа ари лаԥшылатәи, ажәалатәи, бжьылатәи аинформациа аҭара ауп, инарҭбаау адырраҭаратә каналқәа рхархәарала. Афилологиатә факультет аҿы имҩаԥысуа астудентцәа рыҭҵаарадырра-практикатә конференциа ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа 90 шықәса ахыҵра иазкуп. Ҳбызшәа ӡырызгаша, ҳбызшәа ажәлар рыларҵәаразы зегь раԥхьаӡа, зегь реиҳа зҵазкуа, зегьы раԥхьа игылоу, хымԥада, афилологцәа шәакәхоит. Убри азы уи алекциақәа рҿгьы еснагь иаҳҳәоит, шәара шәбызшәа Дырмит дуӡӡа еиқәырханы, ҳажәлар, иҳәеит, ишԥеиҳәеи, аҭоурых дуӡӡа змоу ҳажәлар ҳбызшәа еиқәырханы ҳара ҳҟынӡа иааргазар, уажәшьҭа ҳара наҟ аихаҳареи арҿиареи ҳара ҳауп изыбзоурахаша. Убри азы, хымԥада, шәызегьы сгәы иаанагоит, ҭакԥхықәрала шәазнеиуеит ҳәа. Иара бызшәоума, литературоума, шәа шәазхәыц, шәара иҭышәымҵаар, шәара ԥхьаҟа ишәымгар, ҳара ҳабиԥара иҳалшоз ҟаҳҵеит, аха ҳара ҳнаҩс шәара шәакәхоит уи знапаҿы иҟало. Иара убас афилологиатә факультет аҿы аамҭакала аԥсуа бызшәеи, аурыс бызшәеи алитературеи, аҳәаанырцәтәи алитературеи, англызи анемец бызшәақәеи рсекциақәа рыла астудентцәа рыҭҵаарадырра практикатә конференциа мҩаԥысуан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы ахаша 18 сааҭ рзы имҩаԥысуеит аконцерт. Хадаратәла уи рызкхоит Аԥснынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшыз. Аконцерт амҩаԥгаразы аԥшькымҭа ҟалҵеит афилармониа асолистка Елена Анқәаб-ԥҳа. Ари аус иацхрааит Аԥсны акультура аминистрра. Аконцерт ашҟа имҩахыҵуа убасгьы дырбахоит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҭоурых узырбо авидеоархив. Ҳамчқәа еилаҵаны имҩаԥаҳгоит аконцерт еиуеиԥшым аиҿкааратә гәыԥқәа рыцхыраарала. Аконцерт далахәуп аурыс театр актиор Кирилл Шишкин, уи амҩаԥгаҩ ҳәа дахыԥхьаӡалоуп. Иара убас еиуеиԥшым амузыкантцәа, Михаил Алхазов напхгара ззиуа ансамбль хәыҷык, убри, нас ҳара ҳсолистцәеи еиҿыркаауеит апрограмма. Уи программа дырбахоит маи 11 рзы, асааҭ 6 рзы. Аиааира амш, лаӷырӡыла икәабоу аныҳәа. Абас хыс измоу ацәыргақәҵа аатит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит Москва аиҳабыра, Москва адәныҟатәи аекономикеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рыҟәша, Аҟәа иҟоу Москва аҩны, амилаҭтә сахьаҭыхратә галереиа, ацәыргақәҵатә зал. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ацәыргақәҵаҿы еидкылоуп 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжа иаҵанакуа, иара убас ҳаамҭазтәи асахьаҭыхыҩцәа иаԥырҵаз аусумҭақәа. Аекспозициа хықәкыс иамоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ашықәс хьанҭақәа рҭоурых аиқәырхара. Афырхаҵара атема, агәалашәара атема. Араҟа ижәбоит аветеранцәа рхаҿсахьа. Ижәбоит аибашьра иадҳәалоу еснагь ан, аԥҳәыс лхаҿсахьа, иара убас аҭоурыхтә жанр, аибашьратә жанр иадҳәалоу аусумҭақәа. Агәырҩа змоу анацәа, аибашьра иалахәыз асолдаҭцәа, аветеранцәа рхаҿсахьақәа уҳәа аибашьра атема аазырԥшуа ԥшшәыла еиуеиԥшым асахьақәа араҟа ицәыргақәҵоуп. Аиаша азыҳәан, иахьатәи амш даара акрызҵазкуа мшуп, адунеи ахьынӡанаӡааӡо, ари ацәыргақәҵагьы аҿар изызҳауа ари ҭоурыхуп, ихҭысуп. Абри еилыркаарц, ирдырырц абас еиԥш иҟоу мҩаԥгалатәуп, убриоуп ҳаргьы изымҩаԥаҳго. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира аҳаҭыр азы еиҿкаау ацәыргақәҵахь иаагоуп 40 рҟынӡа аусумҭақәа, иқәгылоз аныҳәа зегьы ирыдырныҳәалеит. Аусумҭақәа иаарылукаартә иҟақәоу ауп, хаҿсахьала иҟоу ыҟоуп, ус композициала еибарку ыҟоуп. Даҽакы сазааҭгылар сҭахуп, абраҵәҟьа икнаҳауп Сергеи Акәын-иԥа Ҵәыџьба иусумҭа. Уахьахәаԥшуа, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рылоуп ишеибарку, аха абарҭ амаҭәарқәа заҟа ицәажәо шәазхәыци, уаҩҵас шәааҭгылан шәахәаԥшыр, шәылаӷырӡ аанагартә аҟынӡа шәнанагоит. Убысҵәҟьа иҟоуп егьырҭ аусумҭақәагьы. Абра аусумҭа кнаҳауп Мери Аҩӡыԥҳа, абри аусумҭа ҭызхыз Сигал иоума, мамзаргьы абри аибашьра дуӡӡа иҟаз 41, 45 рзыҳәан Жуков иусумҭа, ипатреҭ ҭызхыз иоума Бабыр, Крайников дыҟоуп Лыхнытәи, Писарчук Аԥсныҟа иаанагаз, аха зусумҭа жәбоит ара Санчаратәи акаҵәара зҳәаз еиԥш. Ара иҟоуп Нугзар Логәуа иусумҭа, Анқәар иусумҭа, зегьы-зегьы ргәы-рыԥсы аҵаҟынтә иааганы аусумҭақәа аԥырҵеит. Иахьатәи амш шәыдысныҳәалоит, зхы ақәызҵаз агәалашәара наунагӡа иҟазаап. Ҳаԥсуа литература ицәгьамкәа ианыԥшит убысҟантәи апериод, егьи ашәҟәыҩҩцәа ирыҩыз ԥсра зқәым рҩымҭақәа ԥҵоуп. Уа Володиа Ҳаразиа изкны, Наӡаӡе илызкны, Агрба изкны, урҭ аибашьцәа изныкымкәа, иҩынтәымкәа рсахьақәа ҭырххьеит. Аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ауаҩы гәаҳәала иҟаиҵо, каламла ианиҵо, шәыгала ианиҵо, игәы ззыбылуа нхоит, иԥсӡом, сара избоит, дара ыҟам иахьа, 20, 30, 50 шықәса раԥхьа инаскьаз асахьаҭыхыҩцәа ыҟоуп, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа, аха ара икыдышәҵоит, ԥхьа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иахьышәхамышҭуа. Аиааира ду амш иазку ацәыргақәҵа аартызаауеит лаҵара 20-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Рина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Камантәи аԥшьаҭыԥи иара убас Аҟәатәи ацәыргақәҵатә зал хадеи рҿы лаҵарамза 11 рзы ақьырсиантә ныхачаԥақәа иԥшьоу аибашьрақәа захьӡу ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Уи иаԥшьыргеит Аԥсны акультура аминистрреи Державин ихьӡ зху Тамбовтәи аҳәынҭқарратә университети. Ацәыргақәҵа Аиааира ду амш иазкуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, лаҵарамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, анаҟә хылоит. Уахынла 6-11, аҽынла 11-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.